aega, mida mõned meie hulgast või mäleta. Teised aga püüavad unustada. Nii mõnest inimesest või sündmusest on tänaseks saanud legend. Tänases etenduses pärisevad tõelised relvad ja kostuvad tugevat lahvatust. Seega olge tähelepanelikud. Ja veel. Palun lülitage etenduse ajaks välja oma taskutelefoni. Täname ning soovime head etenduse nautimist. Meid tapeti. Meid tapeti noorelt. Enamik on meist polnud 25 täis. Ei olnud meie süü, et me noorus ja jaega, kus elavate jaoks tuli tihti surra ning surnute nimel elada. Ainult, et elad oli siis teine kord raskemgi kui surra. Aga surra ei ole kunagi kerge. Kuda tõpad saan? Enno! Mille eest? Ütle, Richard, mille eest meid viiakse? Rahva vaenlased olete, selle pärast, bandiitlik elementid abistajad. Kuule, Arula, siin peab olema mingi viga. Ma ise ka ei usu, et sina Mihkel. Siin peab olema mingi viga. Ma teen sinu heaks kõik, mis teha annab. Anna mulle andeks. Pole siin mingit viga. Minul on täpsed anded, see perekond tuleb välja saata. Ja kui ongi viga, parandavad mujal. Meie asja on nad kohale viia. Astavit, raskabuure! Põla maha, raiske! Püsti! Selle asjal on eluvaim sees! Püsti ajamas sitamajale kark alla komu, raisk! Teie olete nüüd Priit! Eneste juurde me teid võtta ei saa, sellepärast et meie töö ei sobi pereinimesele. Aga teie suguseid varjajaid on metsas küll. Või on äkki sul mõned sugulased, kelle juurde minna? Näed isegi, selles külas sul enam asu ei ole. Olge te tänatud mehed, küll me kuidagi hakkama saame. Helmuta! No mis veel? Olge head mehed, ärge esimest Richardit tapke. Tema pole milleski süüdi. Tule siia. Kähku! Vaata! Rikspois! Minu jaoks kõlab sõna esimees piisavalt sitasti, et sind siia samasse sambla alla peita. Kas ma ise ennast pakkusin vägisi sundi? No olgu, olgu! Aga täna Mihklit, seltsimees esimees, et täna siit omal jalal ära lähed. Aga kui ma näen sind korra veel, metsas püssiga koosardamas, siis armu me sulle ei anna, said aru! Hakka minema! Poisid, laske läbi! Kuule, Helmut poik! Noh? Kohe minu koolu tiblasid suuskame, jah? Tirigi need raiped tee pealt vähe keemale. Sander Arula. Täites vabatahtlikult tiblade võimu all piirkonna voliniku ametikohustusi, on metsavenna pähe maha lasknud Luige talutütre Anni. On vägistanud koos NKVD-lastega ülekuulamisel kahte orava küla neidu. On punkris une pealt tapnud kaks metsavenda, Oru Juhani ja Oru Jaanuse. Selle eest mõistab Eesti rohelise rügemendi luurerühmsu, surma maha laskmise läbi. Bandiidid, teil pole õigus! Ole vait! Sul on seda kõik aega siin südame pealt ära rääkida hobukesele. Te jääte mõneks ajaks kahekesi. Poisid! Ühte virgu paigale! Vasak pool! Heino, löö lugu lahti! Metsad meil on vabad ja võib saab püha. Ja soodes oppid rahvad, me meid harjavad. No mida asja sa vahid? Hakka peale siis! Noh, on sinul aga selle asjaga kiire. Vaata,
sina saad minust täiesti valesti aru. Minul on täitsa ükskõik, kas sina oled punane, valge, must või kollane. Oled sina hea mees või keerasid sa sita kokku. Mina nimelt armastan korda, aga kord tuleneb korraldusest ehk käsust ja käsk on vanem kui meie. Mina sain korralduses maa lasta ja seda ma ka teen. Nii et sina ära võtta seda asja ei fasistlikult, kommunistlikult ega ka isiklikult mitte. Aga täna on nii ilus õhtupoolik. Ma kohe tunnen, et peaks midagi suuremeelset tegema. Mida sa sellega mõtled? Lased mul minna või? Midagi sinna poole. Sa valetad ju. Need sa venna ausõna. Sõna. Näed seda kõverat kaske seal? No näen. Mis siis? Ma luban sulle, et kui sa väle ja poissuled ja selle kaseni jõuad, siis ma lasen sul minna. Tubras! Ise tead. Paremat pakkumist ei tule. Kohe näha, et tagala rott. Rindemees oleks vähemalt aake jooksnud. Pui! Veel metsad meil on vabad ja võimsalt mühavad. Ja soodes soppid rabad me mehi varjavad. No jõudu, jõudu! Kes teeb, see jõuab! Ah, et sina oledki selle hullu noor peremees. Muudku künnad ja muudku külvad ja... Mu isa ei narrind maadega sallind, kui teised seda tegid. Nojah, sinu isa lugu tean ma küll, aga praegu oled sina ju noor peremees. Ja... Põllulapp on ilus asi küll. Kahju, kui ainult inimene selle ühe pisikese labi peale pidama jääb. Kuhu ma siis veel tormuma peaks? Valda, valda ütlen ma sulle. Tule õhtul vallamaja, loome seal parasjagu kommunistlike noorte rakukest. Kodumaal oleks hädasti leiba tarvis, aga selle pulluga on nüüd küll kodumaad ära ei toida. Ühineda oleks vaja organiseeruda, kolhoose arendada. Valda ütled sa, partner. Sa tead ise väga hästi, mis mehi nad sinna linnast taadavad. Sa võid kuula neid. Laulu lüües läheb kolhoosirahvas nende järel põllule. Jõhtul tulevad seal koorilauluga tagasi. Sina, partner, oled ise ka põllumees olnud. Kas sa oled üht ainsat heinahanguteid lauluga pooleks lakka üles visak? Kellele kurat siin seda operetti siin vaja on? Kuule, nüüd ära nüüd tegestu. Kui mina pean rahulik olema. Nõukogude kodumal siin jädasti leiba vaja on, siis mis pärast märtsi, kus enamus viljakasvatajaid Siberi poole teele saade? Kus? Omal ajal saime su taadiga hästi läbi. Ära nendel sõnadel teistele kõrvadele küll kuulda lase. Said aru? Mis seal aru saada? Selge värk. Ja? Siin ta siis külvab. Väikese põllulapi suur peremees. Ega muu maailma asjad tal enam korda ei lähegi, jah? Mu isa tapeti selle põllulapi pärast. Mulle ei ole vaja seda poliitikat ajal. Kuule, räägime asjalikult ka. Kas sa astud siis? Kuhu? Susi sind söögu. Kommunistlikuks nooreks muidugi. Jah, see on alles au küll. Parem juba vanaks kohe korraga, saaks ka sinna. Kampa lakkuma ja praalima. Mina ka veel sinna lähen, siis nõukogude koduma suu leivast üldse puhtaks pühkida. Jaakene küll, jaakene küll. Ei hakka ma täna ei sinu ei enda päeva raiskama. Aga sa mõtle mu sõnad üle järgi. Pois, ma keel oi ammasti taga. Head päeva. Head päeva sullegi.
Kuule, partorku! Jõudu, kulla naabrimees! Ära mind kohe tiblaks sõimama hakka. Püha möristus, sind ei olegi veel maa löödud või Siberi poole teele saadet. Nagu näed, kulla naabrimees, nagu näed. Aga kuule, võta nüüd see kaerakast kaelast ära. Istume siia põllupeendrale. Ajame törtsu juttu ja teeme ühe pläru. No, lase siis tulla, mis sind vaevab. Sul paistab selle külvamisega ikka tuli takus olevat. Sina külvad, aga isake Stalin lõikab. Kulla naabrimees, ma arvan seda, et ise väga hästi. Mis asi see talivilja külvamine on? Mina külvan ja mina lõikan, kuigi jah. Viimaseid aegu arvesse võtse ei saa selles enam väga kindel olla. Noh, saad ise ka ju aru. Mina saan ühest asjast väga hästi aru. Minu vanaisa kündis ja külvas ja lõikas. Minu isa kündis ja külvas ja lõikas ja mina tahan sellel põllulapil samamoodi künda külvata ja lõigata üksta puha, mis kord või valitsus siin parasjagu ka ei kehti. Sest kõik tahavad samamoodi süüa saada. Eks vist aga poleks. Olgu ta siis saks või setu, punane või lilla. Oho, ei teadnudki, et sa selline oraator oled. Terve erakonna valimisplatvormi lugesid mulle praegu ette. Mina ei ole jutu, mina olen töömees, aga lihtsalt viimasel on kuradima palju igast asjamehe siia siginud, kes oma kirja ja käsu sõnadega siin ringis. Olgu, olgu, ära nüüd pahanda, naabrimees. Ma tulin lihtsalt vaatama, kuidas sul läheb. Ah, muide. Ega sa ei tea, kas siia kanti viimasel ajal sõjaväge või mingist võõrast sorti rahvast pole juurde tulnud. Seda sa pead minema küsima ise külanõukogu sekretärilt. Mina olen kaks nädalat siin põllul rabelnud mitte ainult isake Stalin, vaid ka sina ja su vahvad poisid karaskid põskeseks pista. Kui küsima jälle juhtute? Jaa, nälga sa pole meid jätnud ja kasuka oled julgenud ka külje alla jätta. Aga mine tea, äkki lähengi külanõukokku uudiseid pärima. Oota nüüd, kui lähed, siis tervita seda külanõukogu sekretäri minu pooltki ja... Ja Ronikülast hoia kaugemale, seal olla vene soldateid nähtud. Mm. Ja ülehomme on mõisapargis lõikus pidu, et kui kauemaks jääd, äkki saad veel pidusse ka. Oh, tulistad nagu kuulipildujast. Aga egas midagi, ma hakkan minema. Ole terve, naabrimees! Läbi õhtu kuldse meie õnnera, ütlesid, et sa mu kaunis une nägu, mis ei elu siial korduda ei saa. Ütlesid, et sa mu kaunis une nägu, mis ei elu siial korduda ei saa. Hiiu! Hiiu! Seal oli mõne päeva eest haarang ja kusagil kaugemal ka. Kartsin hirmsest, et saavad su kätte. Ei nad saa nii kergelt ühtigi. Me oleme ju oma kodu metsades ja soodes. Näe. Tõin teile midagi nosimist. Tegelikult on mul sulle midagi tähtsat ütelda. Mul on sulle ka midagi ütelda. Ütle sina enne. Ei, ütle sina. Sina. Olgu. Noh. Vaata, Helju. Ma olen ammu tahtnud sulle öelda, et... Mida sa oled tahtnud mulle ammu öelda? Vaata, Helju. Ma olen selle kohta raamatutest lugenud, kuid seal öeldakse kõike liiga ilusate sõnadega. Mina nii ilusate sõnadega ei oska. Noh, ja edasi? Ma mõtlesin, et sa võtsid last ennast ära võtta. Ja mis see minu äravõtmine nii hirmsasti sinu südant valutab? Ei, ega ma siis seda mõelnud. Nii et võiksid leppida ka minuga. Ja kes ütles, et metsapenist enam õiget kodukoera saabki? Piits ja präänik taltsutavad lõvigi. Saati veel, kui taltsutajal on nii ilusad silmad. Peigmehed on metsas või kõmmutatakse metsas maha, nagu oleks sõda neid veel vähe võtnud. Juttu jasi!
Maa võtame kolhoosidalt tagasi. Tapetute asemel teeme uued mehed, elame kui enne muiste. Jälle sa lõõbu. Räägime seda võtmisjuttu siis, kui sa metsast välja tuled. Sa ju ikka tuled kunagi välja. Meini. Mina tuleksin välja kas või homne päev. Aga sa saad ju isegi aru. Aga äkki tuled sina minuga metsa kaasa. Kallis Meini, ma tuleksin hea meelega. Aga minu haige ema, mis siis temas? Oota, Helju! Ärme selles kännus kaugumel lähme. Kui sa selle kännu üles õikad, peaksin sind kuulma. Aga parem on, kui sa rohkem ei tea. Muidu ülehomme mõisapargis lõikuspidu. Kahju, et sind seal pole. Ei või iial teada, aga sina mine kindlasti kullake. Hämardub. Ma pean minema. Ema hakkab väga muretsema. Ütlesin, et lähen vaid korraks vallamaja juurde. Ole ettevaatlik, kullake. Hoian, kallis. Ma sul ütlega, käi õige kassi änna olema inglastega. Tead, meie oleme oma vabadusse ja sineli kaltsud juba kujaga tasa teenijuga. Kuule, sitavar, millal sa neid sineli kaltsi sorteerima tohid? Aga ütle, kus sa praegust on sinu paljud töötavad inglased. Lubavad meile maad ja ilmad kokku. Ise ka pilgutavad isake selle Stalini silma. Jumal hoidku Eestimaad selliste liitlaste eest. No hüva, sead nad on. Aga me peame ju ometi kellelegi toetuma lollakas. No vaat, sillad ongi. Põhjaliit ja Soome silda. Mäda asi, mida nad meie vabatahtlikega tegid. Viimane kui üks pisteti tibladele pihku ja pealegi on Soome omadega maoni. Armsad sõbrad, kaasaegsetest dimensioonides mingisugustest taskuriigikestest liitu kokkuklopsides naeruväärne. No kurat, mees, tõuse õige püsti, sa räägid ju Eesti riigist. Eestiks. Paljalt vastu rinda tagumisega me riiki käes ei pea. Siin peab kaiko natukene midagi olema. Ja mis arvad, et sinul on või? Kuule, siit ministriks või? Koguni riigivanemaks või? Mehed, obuke meil on riigivanem! Obuke on riigivanem! Aga miks ka mitte? Haridus on, teeneid on. Aga palju sinul ka kooliharidust on kukurikene? Aga ole teada, mida sa konnõi küpad mul haridusega siin? Kus see töösel koikus? See ongi kogu su haridus ja intelligentsa. Aga vaata, mul oli see asi juba sünnist saati selge nii loomulikust intelligentsist. No ja sinul iela on? Minul viis klassi, no. No näete nüüd. Viis klassi. Härrased, see ei anna riigi isa mõõtu väi. Täigraelad sikagi vaa politseepataljoni peni. Larpisid pihkma taga selle supi keresse, mis sakslastel elam sisse ei läinud. No, pisut lõbutsetud sai. Päris kaeviku paris ei vedelenud haritud inimese asi. Meie Eestis pataljoni numbrist numbrit ei tehta. Olid kohal, kui vaja, kus see pole oluline. Ja kuulsuse oreool tõttab tagantjärele üle kuldama võitjate viimsegi pasa hunniku. Nii see on olnud ja nii see ka jääb. Aamen. Pime ja karvane talupoeglikus tuleb eestlusest kirka ja tangiga välja juurida. Matsiga ühe mütsial meie Euroopasse ei pääse, on ju nii elmud? Kuulan sind siin natukene aega, hobuke, ja mitte ei saa aru. Mis asja sina siia metsa üldse ronisid? Mis sa oled eile sündinud või? Aga ütleme, et olegi.
Aga võtame näiteks need mehed, keda meie hulgas enam ei ole. Otsa Heino, no Kivistiku Karla ja siis veel mõned, need, kes siingi on. Need samad Eesti matsid, nii nagu sina ütled, ei roninud siia metsa oma kõõmast nahka hoidma. Nad tulid sõdima selle sama maa eest, mida sina oma kuradi taldadega hõõrud. Selle sama maa eest seisid nemad laviini vastu ja nad ei tormanud sinna Peipsi taha, sellepärast, et punaste sigu veristada või vene plikadel seeliku salvasid üle pea kiskuda. Sa mees, oled 5 aastat metsas. Kes need 5 aastat sind raiska poputanud on? Ha? Eesti talu! Latsu! Kulle ta on tiid ja esike aesaaru, naka ikma või naarma. Vabakane kae! Kae, sitsi taha. Ja ti mihe tulge ka seia, no! Mihe seia! Ja kaege nüüd! Siia mõts! Võt kaege! Nii oma ainult sama asja, mis meil veel jäänu, hum! Kik muu on ammu ilma ärjagatu! Ilma miigast küsimada! Ja tuu, mis veel jagamada on, jagatas ka ära! Kõik mi maa ja kõik mi mõtsa, kõik mi sõbra ja kõik mi vaindlas! Vanake ennast nari peal prohetiks oldud! aastit oleme mi valget laiva uutnud, aga kaige ine puuta noh ei anna! Aiks noo ta suure mere taga hum ka vahepeal miski tärt ennuva. Ja kui ükskord peast rehvama, et nu värvi pika Hermani tornin, jälle ükskord sinimust valges muutuva. Kaige, siis on ta kaua uutu laevuke tõtesti ta ja no oma pire. Kik nu suure esame ärpääste. Kik nu kee 31. aastal sakste kutsu peale läitsiva, kui nu keeme 44. aastal umma higi ja vaevaga paatidesse avitime. Ja olema noh häin õnna palju profet, et talle loobõkkasele kõnelda, kas ta saa see tuum peale usa hoidja kotose või on näel juba tolle jaos ka viis ütlen või, et kurat, see ei küll läbi üle. Nende valget hoore laev ootab Tallinna sadamakail kulbind või. Ja saa kui iele on. Ärku teristagu kogu aeg oma kuulipritsi. Mis sai mõtlema, et elu aeg kone kaelan ringi juusta? No kui vaja kanne konet või põrgus, mis kuradi ma vabariik sellest tuleb, kui ma mõlen ennast täis nolgi kole päraga hambaid tugeda ei või? Kulla mis? Ei loe sina nii tambit ütegi. Kaige mihe, ma ole ta mõsa juba 41. aastast peale ja poles ma omal ajal saanud selle sõrmiku sügelemisele piiri panna. Ma ole sammu looja karah, võttak. Ja ütle ma ütle viis. Teate, lõpetame üge ükskord talle umavahetse jägülemise äri. Tibla õnne mutku tuda uutki, et me üksteise kõri läbi jüressime, jääst talle vähem tüüd. Mehed, manal on õigus. Tasa, kurat, keegi tuleb! Kuradi pasavasikas! Mida sa hiilid sedasi? Kurat, ma oleks juba üksteise praegu ventilatsiooni augud põle. Mis juhtus, sul on tervelt tund aega veel vahti pidada? Korviga on pagana raske vahti pidada. Ja pealegi pole teie põrguliste koorilaulu pärast isegi linnu laulu kuulda. Jaa, paistab, et meinil on õige viljakas valvekord olnud. Kas sa korvi kõrvale kedagi enamat ei saanud kaasa võtta? Sa käisid külas või? Ei käinud, tegin siin samas ühe suurema ringi. Mis sa tühja marutad? Mehed! Nii ei saa! Metsavenna urg ei ole sanatoorium! Ja metsavenna elu ei ole puhkusreis. Me hakkame unustama, et eelkõige oleme sõdurid. No, sattusin Roosalu Heljuga metsas kokku, ajasime paar sõna juttu. Naine laivan, laiv põhan. Ja kui lähedale seda punkrille tõid? Kännu juures läksime lahti. Mida sa kuradi pasa vasikas? Sa tood võõra inimese paari 100 meetri kaugusele punkrist. Elmut poig, võta tada asja vähe hellempalt. Ja tii mehe kaega noh esimes juhtus, kui tal mehe pojal mõistus. Pääst, munnide manule! Aga tuu, mis tettud, on tettud, mis tuust ine? No aga kui see plika järgmise korviga kommude poole põrutab? Helju ei ole selline, sina hakkab peast ära pöörama! Rendud! No, olgu! Loodame, et asi ei ole nii hull. Aga sina lähed nüüd tagasi ja pead oma vahikorra lõpuni. Hopp, mein Führer, lump, mein Führer! Juba lähen! Noh, poisid! Ois! Ois! Ois, poisid! Muideks, külas on ülehomme lõikuspidu.
Pidu või? Pidu, jah. Pidu läheme küll ikka. No jaa, aga ei pihta nagu laste aias. Emmud, tegelen ka ikka. Meil on kogu aeg ohjad nii pingul, et suunurgad saavad kukla taga kokku. Paas kohe, pihti kellegi lõpe ma tunda. Äkki ma nüüd hakkan seletama, mida me siin metsas üldse teeme või? No aga äkki ikka läheks. Kui ei kuku välja, ei kuku, aga proovida ju ikka või? Ei, muidugi. Ma ei ole 100 aastat naist näppida saanud. Ei, no jaa, sina hobekene muud ei taaski, saas vaid nussi nuudelit ja tuutsiga tapõlda. Ja, nagu nii ei saaks kõik pidusse, keegi peab ju pargi taha vahti pidama jääma. No, eks ma või siis vahti jäi, aga olen nüüd praasnikid nättu juba küll. No näed nüüd. Vana on vabatahtlikult vahimees. Pealegi tal nagu nii see alumise poole polt pükstesse ära roostetanud. Ma tii sulle alumise poole roostanud polt ja kuradi huura jääge saartani! Ei, no mis sa asjast arvad? Vala poldist. Ma mõtlen ikka peole minekust. Mis teol? Läheks loomulikult pilli. No, mehed, olgu teeme nii, et ülehomme on siis pidu, aga täna läheme kõik Ilvese palusse. Vaja sealne punker talvekorda seada. Tere, Alma! Sa oled muutunud, Alma. Jah, ma olen muutunud. No mis siis nüüd jälle lahti on? Ma ei jõua enam, Helmut! Ma tean, kallis, ma olen su pikaks ajaks unarusse jätnud. Aga mis parata, sõduri elu? Mets on su ära tapnud, Helmut, inimese sinus on ta ära tapnud. Sa vaid hundi pilguga ümber ringi. Miks me räägime sellistest asjadest? Meil on ju teineteisele muudki öelda kui seda. No ta mingi amnesti välja kuulutanud. Näed, siin on lendleht. Tulge jalamaid julgelt metsast välja. Minge oma kodudesse tagasi ja hakake ausalt tööle. Teil pole midagi karta nõukogude võimu poolt. Näed, need, kelle käed on puhtad, need ei karistata. Ja sa usud seda, Alma, aga sa tõesti usud seda. Ma ei tea, mida uskuda või mida mitte. Tahan vaid, et sa metsast välja tuleksid ja minuga oleksid. Sinu käed on ju puhtad. Minu käed on nii puhtad, kui puhtad sõduri käed üldse olla saavad. Sa räägid sõduri kätest, aga mina ei saa päris hästi aru, mis on nende jaoks puhas või mis pole. 4. kuud kannama su poeg oma rinnal teema, mitte enda pärast tahan ma teada. Kallis, sa tead nagu nii peaaegu kõike. Kas sa arvad, et ma olen õnnelik, kui sa mu hinge seda visi kogu aeg lõputult osatad? Ta valutab osatamatagi. Kui minul valutab, see valu kihutabki küsima. Ma ei näe midagi ees, kui sa seniselt teelt ära ei astu. Aga mina näen! Mina näen ees meie vaba Eestit! 5 aastat on sõjast möödas, inimesed on väsinud tapmisest või hirmust tapetud saada. Mis hullu juttu sina täna küll aja. Mina mõtlesin sind veel pidussegi kutsuda. Sa pillud ainult sõnu. Ja pealegi poleks ju minus pidulist. Ma olen ööde jooksul oma silmad kuivaks nõtnud. Ma kujutan ette, et me laps on sündinud ja ta magab hällis. Ja et sa kummardad selle sama hällikese kohale. Aga ma ei suuda kujutada, et sa võiksid silitada oma poja pead selliste kätte. Jäta mu käed rahule! Jumal näeb, et ma olen otsinud väljapääsu, aga ma ei leia seda mitte kusagilt. Oleksid teised ajad, oleks kõik lihtne selge, ma saadaksin terve maailma kuradile. Looksin meile kodu. Aga ajad on sellised, nagu nad on. Mitte meie, vaid teiste tehtud. Olgu mul pealegi naise pea, aga ma tahan sulle ju vaid head. Tule välja ja saa inimesed! Aga kes ma siis praegu olen? Hunt või? Ja olgu pealegi ma hunt. Aga hunt vabana metsas. Sinu inimesena oleksin ammu Siberis või teises ilmas. Ja ma ei saa reeta oma kohust isegi armastuse pärast mitte. Isegi meie armastuse pärast! Jah.
isegi meie armastuse. Ma ei mõista. Ma ootasin sind kõik need aastad piki silmi. Algul sõda, siis mets. Aga midagi pole muutunud, ma olen sellest laisim. Ma ei jaksa enam. No mida siis see peaks nüüd tähendama? Ma tahtsin sinu omaks saada, aga ei saanud. Jääme siin lõplikult võõrasteks ja ärme rohkem piina teineteist. Sina ja oma metsa ja kohuse juurde. Mina lähen Pindi Lauri juurde, sest ma tahan, et mu lapsel oleks isa. Ahaa. Või selle kivi all siis need vähid elavadki. Selline see pai poiss Lauri ongi. Jäta Lauri rahule, tema ei tea sellest ju veel midagi. Kas me ei võiks vähemalt rahuski? Lahku mina näe, tegin sulle mõned võilevad. Rahu! Rahu tuleb siis, kui sõda on läbi. Ja sa võid need võilevad oma punasele põllumehele perse pista. Jälle sina! Mis siis nüüd lahti? Hakkasin sinu järele igatsema. Räägi nüüd! Aina rassid! Mis siin ilmas ikka muud teha? Mõtlesin viin oma normi vilja ära. Pärast on mõni asja, mis siin jälle kibedamal töö ajal segab. Ma arvan, et seekord jääb kommudel sinu normi vili saata. Mis erilane siin nüüd hammustas? Ei hammustanud mind keegi. Ütleme nii, et Eesti Vabariik rekvireerib sinu normi vilja. Paperi võin ka kirjutada, näitab, kui pinnima tulevad. Tead, selle kirja tarkuse, mis küla nõukogu poolt tuleb, võib veel välja kannatada, aga kui sina ka siin kirjatarraks hakkad, on küll maailm sassis, nagu kõrk, pärkli, särk. Kas sa tahad siis tõendit või mitte? Mis kurat sulle on sisse läinud? Sa võid mulle või 100 tõendit kirjutada, aga oma vilja järele tulevad nad nii kui nii ja kui nad vilja ei saa, siis nad saadavad nüüd põhjapoolsetele põldudele maad harima. Vajavad siis sinu ja teiste Eesti metsameest toidulauda siin rikkalikumaks muudab. Milles tegelikult asi? Asi on tegelikult selles, et seda vilja sa vallamaja juurde ei vii. Ja tõeline Eesti mees oleks võtnud ammu juba püssi ja meie juurde metsa tulnud. Tõeline Eesti mees toidab ise ennast ja teised ka veel takka pihta. Minu isa viidi püssimeeste vahel ööpimedusse. Mina ei vaheta Adra Kurgi püssitoru vastu. Isegi mitte sinu juhtimise ajal. Ma hoiatan sind. Vana sõpruse poolest. Kuni sõda veel kestab, ära saa minu vaenlaseks Pendi Lauri. Ah, niimoodi. Tead, sõdige oma sõdimised küla nõukogu ise, aga mind jätke sellest supist küll välja. Ma ütlen sulle viimast korda, pane see kott maha! Käi põrgu! Pane kott maha! Käi põrgu! Mis sa vahid? Jah, mina tapsin Pendi Lauri. Ma olen varem tapnud ja tapan edasi. Tapmin ongi sõjamehe õige töö. Mõni ainult pole sellest siiamaani aru saanud. Midagi jubedat on Eestimaal toimunud. Midagi hirmsat ja jubedat. Sassja sa siia metsa ronisid, kui süda ei kannata. Ja mida sa jõugud mul kogu aeg sabas? Sinu pärast olema siin. Pärast seda, kui mu vanemad surid ja sinu mind sulle tallu seltsiks võtsid, oleme ju kogu aeg koos olnud. Kõik need lapsepõlve mängud ja koolis käimine. Leegniigi läksin, sest sina olid ennast kirja pannud. Jah, kurb lugu küll. Siis ma pean nutma hakkama või? Lauri veri on voolanud mustale mullale.
punane ja must. Vahel ma mõtlen, et palju on värve, mis Eestimaalt läbi aegade katnud on. Aga õiget nende seas ei ole. Need värvid peaksid olema punane ja must. Muld veres ja veri mullal. Minule kõlbab sinimust valge küll ja kõlbab nende kolme värvi nimel ka surra. Ütle mulle, Helmut, kes me õieti oleme? Rahvuskangelased, isama ärapäästjad. Või äkki oleme ise kaelani vees ja üritame päästa või tendeid ja ma kaaslasi? Me oleme ohvriloomad Eesti vabaduse põletusaltaril. Ei tea, millega nad metsaaastat asutud saavad. Kellele julged silma vaadata, kellele mitte. Kui sa metsas ei taha olla, siis mine välja. Aga ära saa oma vabaduse eest ära andjaks neile, kes metsa jäävad. Ei. Kui sina jäädi, on ka mina. Sai ju räägitud. Eks sa me siis peale kedasi nagu Kain või Ahas Veerus? Olin loll, noh. No, närv ei pidanud vastu. Aga tehtud enam olematuks ei tee. Tead mis? Nüüd mängime sellist mängu, et seda juttu siin meie vahel ei ole olnud. Ja hakkame minema. Mine tea, kes mu paugutamist võis siin veel pealt kuulda. Ära tõin! Osa! Aga saad, kui vanaema näeb, et pudel kadunud on. Ma ütlen, et vene soldatid võtsid. Eile sõitis neid mitte autoteid külast läbi. Anna mulle ka! Oota! Ma näitan sulle, kuidas juua tuleb. Ei, oota, poiskene, oota nüüd. Kai, tule seia. Tule taha kivi peale. No nii, poiskene, ja kaimi perre, mida sina vana ime takas tärvirotita? See on vanaema seljamäärimise rohi. Oh soo. Tiiad, poik, kui taga kõlbab välimispuult määri, kõlbab taga ka söögitoru loputada. Umbühe rüübatus! Onuke! Kas teie olete metsas? Sura, mis tu sinu asja on, kost ma ole? Onuke, aga kas teie tapsite naaber kolhoosi esimehe ära? Tiiad, poik, Kai, ütte mina sulle ütlen. Oled sina häämis, elad sina kava. Oled sina sitmis, kaits kolm päivä. Aga kas naaber kolhoosi esimesel sitmis?
Es ollu poik hitmis. Ärtul tappa, kai aigum säärtele. Aga nüüd tii poiskõne, et minema saad! Poiskõne, vai korra tšamakat mekma. Maailm on hukand. Maailm on hukand. Seal parteikoolis õpetatakse. Vaata, tule siia. Meie ei tulnud täna siia lahingusse. Me tulime pidusse. Ja nii öelda kultuurselt aega veetma. Ja kui sina nüüd pai poiss oled, ega torma kuhugi telefoni juurde või kellegile midagi teatama, siis oleme meie sinu vastu ka kena. On ju nii mehe? Muidu! Said aru? Jah, sai küll. Nii et oma tervise huvides sa püsid siin piduplatsil ja meile nähtaval. Oho, kallid pidulised vaatamata sellele, et ühe noore kukekese kiremine katki jäi. Läheb pidu ikkagi edasi. Ja kuna me kontvõõrastena ja kutsumata kohale tormasime, võtsime me metsast kännuotsast kaasa oma pillimehe. Ja tuliks veel Eestimaal pillimängu oskajaid mehi jagu. Ei tea tantsumuusika, mitte kastist tulema. Ei ole lugu lahti. On palju aega näin, kui olin vabama. Nüüd metsa vennana pean elama. Ei see mind kurvaks tee, et möödus kevade. Ja elu lõpudes pean loobuma. Ei see mind kurvaks tee, et möödus kevade. Ja loobuma, on maitne õhtu tund, kõik teised näevad und, me ümber kulgume, me vabadust, siis saame
Pälikla noored, poika. Meini, ega sa juhuslikult Almat näinud ei ole? Kuule, ei ole trepanud. Mis lahti on, Helmut? Sa oled kuidagi tujus täna. Ei midagi nii sama, aga... No kuule, mine ka nüüd tantsuplatsile. Helju põletab oma silmadega meide mundu augud sisse ju. Ma veel sulle teen auku. Hopp, mein Führer, lump, mein Führer, juba lähed. Ja nüüd vaiks. Noh, hobuke! Ila lahti nii, et nõud pahus, jah? Sa vaata seda tüürku. Seda seal, seda linalak. Seda seal, jah? Jah. Millised säärid. Millised puusad. Sellel juba on, mida mehele pakkuda. On, mida silmaga vaadata ja on, mida käega katsuda. Teame neid sinu katsumisi juba. See pole teps mitte silmega käsi, millega seda kavatsed katsuda. Mida sina ka armastusest tead? Ei, no kas just armastusest, aga... Seda poissi ma tean küll. Tema oli juba enne sõda kolme küla peale kõige kõvem löömamees. Jut või asi. Igal juhul lähen mina nüüd ja plaksutan nad lahti. Oota nüüd! Kas siin vabasid plikasid vähe veel on? Ja Helmut ütles ka, et pole mingi paska vaja kokku keerata. Helmut, kurat, kas ta mulle lapsehoidja on või? Kurat! Mees teeme mees taha! Kurat, hobuke! Siit oleme Eesti metsade suuriks südamete murdja. Kuule, mees, ma plaksutasin su daamil! Tead, mees, sa plaksid oma daamet teisest kallad. Mida? Lase lahti, rais. Su käed jäta vere plekis särgida. Või vereplekid, ah? Sina sitavares! Kurat, mõni mees veristas piblasid juba siis, kui sina mamma tissi otsus rippusid pasavasikas niisugune. Võta aru päev! Kurat, joorapoeg, või minu käed on veristanud, tema pole minu lööma! Ma lõdan su maa nagu koerapoja! Kukkera! Soldati! Miks varati meid ei hoiatanud? Действительно не знаете его. Ольгу, оледом это не дешки думать, что Луис. Теперь второй вопрос. Ну и ты не пишешь.
Кто из девушек танцевала с бандитами? Кей Санчис, кура, ты танцевала с бандитами, а? Не знаю. А вот этого вы уже должны знать. А с этой умовятой, умовятой! Вот, так уже лучше. О, все, я буду и носи. Давайте, чатам машину. Ты же купила машину, сиськума. Этого тут зацепить и поехали. Ага, мину хой, гема. Завтра куда-то сену ми санта. Да что она тут бормочет? Она говорит, что у нее дома быть больная. Я... Да скажи ей, что лучшего доктора, чем я, в здешних местах трудно найти. Она мура целью. Кейси, без моего рубила, что висит крику суема. Я верю, что это парень тарси, куй тема он сих, он здесь вага расклеидет. Так, другим разойтись. Пошли! Отделение бомба основали! Навять! Смирно! Шагом! Бэп! Левый! Левый! Стройню! Стройню! Бэп! Россия! Любима моя! Родная! Бернёшкина поляка! Шагом! Vaiksemalt os! Ei jõua enam! Pea raiskane, kus siga seljas röögib kogu aeg! Ei raputanud me neid maha ühtegi! Hundis on suur ja lai! Neil ei jätku kõigi vändaste vahele vahtimiseks mehi! Ahelik võib ju tibladel hõredaks jääda, aga kukkuri soigumine annab meid ära! Äkki laseks tal sideme lõdvaks! Jookseb ise verest nii! Kõhuaavaga ja sellise kere juures me ootame ta tühjaks jooksmist hommikuni! Siin peab ikka ise kaasa aitama. Kurat, kes sellist patu oma hinge peale tahab? Mis sa pole varem tapnud? See siin on teine asi. Helmut, me oleme inimesed. Olgu, Liis kotsustab, kes hiela on. Too üks toigas. Tasa, tasa, tasa. Kuradi kohta ta jääb. Poisid! Sina, Heino. Mina seda mängu kaasa ei mängi. Heit oled, Heino, tee sulle tissid ette ja perse taha heitmise heit. Hobuke raisk pea suu. Heino. Tapke mind või koos kukkuriga maha, mina seda ei tee. Paistab, et meie lõbusast kambast on naistega ri saanud. Olgu, teen selle asja ise ära või on vastuväiteid. Siga, mis siga? Mida sa mõmised? Ei midagi. Olgu, hobuke jääb siia kukkuriga. Teised tõmbavad laiali mätaste vahele ja kulu alla. Ehk läheb õnneks. Oi, Helmut! No, mis on veel? Ma tean, mida te mõtlete. Ega ma ise endale seda kuuli keresse lastud. Ära lase sellel sündida. Me just poistega tõmbasime liisku, et kes jääb siia sinu juurde. Saada ruum, ei saa sind praegu kaasa tassida. Me tuleme hiljem järele. Oi, te olete sead. Suitsutund on läbi. Hobuke jääb siia sinuga. Helmut, kus mu püss on? Milleks sulle püss? Hobukesel on, kui vaja peaks minema ja sinust ei ole ju laskjat. Ma ei jää hobukesega, kui püss on tema käes. Aitab kauplemisest. Poisid, läki. Kokku saame Ilvese palus, ehk läheb õnneks. Siis ruumame siia tagasi. Helmut! Helmut! Hobuke, palun jäta järge ära tee!
läks vist õnneks. Mehed, aga nii palju me võlgneme kukkurile küll, et me ei jäta teda siia rebastele järada või vaenla selle leida ja teotada. Siin läädal peaks üks hälve olema. Mida me teeme? Kuule, kas sul on mõni parem plaan või? Kui ei, siis tule aita tõsta. Ja kui keegi selles neetud soos mõnda kivi peaks nägema, võtke kaasa. Leiad siit ja mõned kivi. Hobuke, anna kukkuri automaat. Raisk, ta ei vaju alla, raskust on liiga vähe. Kurat, peab mõne kaika vaatama. Vajutaks sellega alla poole. No otsige siis mõni kaigas. See asi hakkab juba närvidele käima. Ja ongi kõik. Helmut, ütle ka midagi. Külm on. Kuradima külm. Hakkame minema, mehed. Ole pikal, ära tõuse! Näe
Heino poiss, tõmbame hinge väheke tagasi. Ja edasi. Viimased 5 versta on tagapool päris vagane olnud. Aga mis me edasi teeme? Oota vähe. Ma vaatan ringi, kuhu me selle läbi võpsikute kiini jooksmisega välja oleme jõudnud. See heinamaa, see tundub kuidagi tuttav. See on ju su enda talu heinamaa. Mäletad küll, mängisime seal poisikest näha röövleid. Jaa, ongi see sama lahus maatükk, mille isa 40. kevadel ostis. Nii võssa kasvanud teine, et ei tunnud äragi. Aga siia lageda peale me kauaks jääda ei tohi. Mäletad seda kuusikut seal taga? Meil oli seal onn. Täpselt. Ma arvan, et kui me sinna kuusiku varju jõuame, oleme lõplikult pääsenud. Lähme. Kapitali, nad on meid sisse piiranud. Sisse, Heino, Heino, kuule, tead meie Heino. Heino, Heino, kurat. Heino, sa siit pihta või? Heino, Heino, kurat. Heino, ära pane silmi kinni, Heino. Heino, kurat. Hakkasingi mõtlema juba, et jään üksi, nagu mõni vaim öösse. Pikaks on see vaimude tund teninud. Tahaks juba hommikud näha. Heino, millest sa räägid, Heino? Heino, Heino, rot, sa ei jää veel maha! Kuradi! Tõprad ja kämpärdid! Isegi tõppad ei oska korralikult! Teete pooliku töö! Tühi raisk! Henu, kas see on minu veri? Jah, Heino. See on sinu veri. Minu all on... Eestima muult. Nagu toord Laurilgi. Mäletad? Punane ja must. Heino. Heino! Ja sina ka!
punane ja must. Muld veres ja veri mullal. Ma tulen sinuga, Heino. Ma ei saa uuele. Tihti siin tema on kõrval, aga...
aga ma ei näe teda. Võige alla vaata. Tõsse on täis, siin on see praegu. Tõtsi sügav. See on hästi sügav. Kui sügav? Ma ei tea, süüks on täis. Kui sügav? Ei saa siit ise või? Siis teed ennast sitadeks.